Çok mu? Yok. Hiç dökmedim. Nasıl ödülüyor? Bunu bir dök hadi. Tamam. Onu dök temize getir. Bir de gel ondan sonra şunu da sileyim. O ızgara et duracak mı orada? Tabii. Yahyacığım ne yapıyorsun lan? Sen nasıl? Görüşemiyoruz. İyi şükür Allah'a uğraşıyoruz. Gidiyoruz geliyoruz. Atilla burada mı? Burada. Gitti mi? Yok içmeyeceğim ara verdim biraz. Karşıçay sitesinde çekmeyen bir şömine tamiratı. Caner. Zafer Bey inşaat mühendisimiz. Yahya. Yahya Bey patronumuz. İyi günlerde kullansınlar. Kaan teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Elinize sağlık abi çok sağ ol. İşin çok rezillik çektik. İnşallah bu iş sefasını süreriz. Tamam anlaşıldı.